Yián fain gorí félaiye yián hoil. UN e giyé hoódde íba né ki nam de. NUG e yián, NUG sorkaror átot aiyé, NUG sorkare de asé hókumot fuán loi goijjé de eçé. Te NUG sorkare de asé asura fuán goríyore ítara céña goijjé zaga ine añárar átot mazé yián hoiyóre aziya tinna sairgán foijjonto state or mazé muckil ókkol ór, ítara átottú abbaró state in zargói yián hoór, kene aiyér, kene zar, kene aiyér, kene zar, en gorí deriya. Tóile ekkán cis, common cis, yiánottú ekkán cis fárotor sáñte buzá zade, murkai buzá zade, yián ki hoi faro né? Kiyá Rohingya hotár bútore murkai nái. Murkai hoódde hoçé hoi faro né? Fatkuwar tolat. Toi murkai buzá zadde ki hoi faro né? Ekkán cis, yiánor zoriya PDF ókkole dec azad gorér, Borma sorkarore marer, ham tam gorér. Hítara maronor zoriya, ítara maronor zoriya, ítara state ekkán loi félai faille NUG e céña goré. Yián ki? Yiánor motolob ki? Yiánor motolob óilde, óre zodi ítara giyaiba goródde óile, NUG e zodi céña goródde óile, ítara loiyóre, PDF loi, ítara loiyóre ki asé? Link asé. Ítara decor mazé military ókkole, fouj ókkole de asé, military ókkole dec azad gorér, ítara baáre duniyar loi dialogue gorér. Ó Rohingya ókkol, tuáñrattú endilla azzú no lager né? Eé? Nize ek bosór saila, dui bosór saila, nize gúri tuli no faro dóile, kiyá fottí zonor fisottí manúic fool no, kiyal gora foribo. Longi findi, bútore baiththá fen findi, ene ekku sabator musa loiyóre, longir gira lamattú eri, tuñí folai goró dóile tuáñr folair mazé hone ki izzot no goribo, tuáñr foti kiyé no zaibo? Tuáñttú buzí fara foribo. Toi ek bosór saila, 25, 2012 saila no failla, 2017 fán saiyó. 2017 baade 18 saila, 19 saila, 20 saila, tuñí zettór mazé 21 saiyó, 22 saiyó, affúe bandiyóre mumikká torki ói no faror. Añára yó uggúa Rohingya thaimor dóile uggúa torki óito saidde. Affúe uggúa bandiyóre endilla hoór, torki ói no faror. Tui no farile hom az hom holla zukaiyóre ikkalla ham goró goi na. Kiyá? Naide mutti baro hana mubala, Rohingya koumor bosonot hoóde. Hoóde naide mutti baro hana mubala. Te ehón hana mubala óiye dóile tuáñrattú buzí fara foribo de asé de íba, ete bout bála íba wujudor mazé asé. Ar gún táileó ítara fisottí tuán, ítara fisottí de asé Bormar military, ítarar fisottí koumi military, ítarar fisottí koum, ar de asé bálattú baró bodduwa bicí, WhatsApp nai de íte WhatsApp sára gail der, WhatsApp asé de íte WhatsApp ottú gail der, foñte gañçe loffa de íte foñte gañçe gail der, ze zeddúr fare dur, mani gom nai, gom no gorédde étalla gail der der, bodduwa der der, gail der mani. Te e zagat tuáñra nize zettór mazé uggúa goríyoré tulí no faror, nizottú ottót osaat edde okaat nai, noór, añár fisottí manúic no duñrer. Añí goríyoré kissú fariyum de endilla dahá no zar. Tuáñra NUG olaye, ítarar PDF e maille, hítara prosar goré, hítara céña goré, añára duwa maijjé, tinna maijjé. Toi héndilla TNLA asé de, hítara iyóre yó ítara átot loi táikke. Toi kiyólla átot loi táikke de, ítara gura decóllai himmot gorédde, zar zar sóba tare tare dibolla no, en gorédde. Ódode ítarar Borma ókkolor tole raibólla. TNLA, AA, MNDA zodi ítara marile yó, ítara hínor mazé addi táke, hínore yó leila goré, hono honti maijjé keén goijjé keén no goré, ítaralla kissú kissú ham goré ítara. Toi ítarattú hínor zoriya bolo. Ziín niki Rohingya koume ehón Min Aung Hlaing ore asé fáñci der. Zaga, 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 ei jurisdiction court, falana court, dosana court, ICC, ICJ court or mazé Rohingya koume ham gorer. Borma koum, Mog koum, Ceng Keceng koum asé de hínottú faida ór. Ítara ó saádde taré fáñci dibolla, tarár himmot nai, tará marer unti. Añára uottú hawai hamla gorí de muke taráre fáñci diyum. Feware thok gorí me hoiyóre. Te tala faida endilla óile goró na, en hoito saiddo. Hom se hom NUG olaye uitarare zen thok en goró, tuáñra yó itarare thok en goró na, itarare support goró. Ó bái, duwát bol no táile tuáñr honó izzot nái duniyar mazé.